Brum, chodź, mini, szybciej, mini! Ha! Brum, już jadę, Miki! No, Miki, co będziemy robić? Nie wiem, może odwiedzimy świnkę Pepę? O, to jest dobry pomysł! Za mną! Brum, brum. Poczekaj, Miki! To chodź, pójdziemy, zobaczymy, czy w ogóle jest w domu. Za mną, mi. Poczekaj, ty jak zwykle mi uciekasz. Byś się wstydził, tato świnko, że ja zawsze tylko sprzątam, a ty zawsze siedzisz tylko przy telewizorze i oglądasz twoje wiadomości. Zawsze ja muszę tylko zmywać. No mamo świnko, już się tak nie denerwuj. Już zaraz skończą się wiadomości, to ci pomogę. Ale daj mi teraz jeszcze chwilkę pooglądać do końca. Tyle się dzieje na tym świecie. O, cześć wam! Ho! Cześć mamo świnko! Cześć mamo świnko! O, cześć! Myszko Miki, co tutaj robisz? A, przyszedłem odwiedzić was. Jest może Pepa w domu? Tak, Pepa jest, tylko że on jest na górze, bawi się z George'em. A mogłoby zejść na chwilę? Chciałbym jej coś pokazać. A, mam nowy samochód. Ja też mam nowy samochód. O, macie nowe samochody? To ja sobie wyjdę i oglądnę, dobrze? Dobrze, idź, a my poczekamy tutaj na Pepę. Jakie fajne samochody. O, kabriolety. Czerwony i różowy. O, jak moja główka. Mam pomysł. Cześć, Miki. O, cześć, Pepo. O, mam dla ciebie niespodziankę. Ja też mam dla ciebie niespodziankę. A jaką, a jaką, a jaką? Ponieważ kupiliśmy sobie dwa samochody, ja i Mini, wiesz? O, naprawdę? I jaką masz niespodziankę? Jak chcesz, to możesz się ze mną przyjechać. O, naprawdę? A gdzie są te samochody? One są tutaj, na zewnątrz. Chodźcie. I ruszam. Ale fajnie się jedzie. Mamo świnko, poczekaj, to przecież jest mój samochód. Nawet się nie zapytałaś, czy możesz. Mamo świnko, dlaczego tak się zachowujesz i zabierasz mi mój samochód? Ja tylko chciałam się przecież tylko przyjechać. Mickey Mouse, nie bądź zły na mnie. No już dobrze, już dobrze. Wiesz co, zabieram mój samochód i odjeżdżam stąd. No, ale teraz jak ja wrócę do domu? Przecież jestem teraz w wielkim mieście, a do domku jeszcze daleko. Oj, kiedy ja dojdę, kiedy ja dojdę?